Azul, azul, ansuf yes-wen ɣer tewriqt-agi n tṣebḥit, ad wen-id-fkeɣ quelques images n tmurt. Tmurt, aql-aɣ dakini, tama-yin d Iḥesnawen, ruḥ ar deffir, ar deffir-in d Mɛatqa, akkit la région n Mɛatqa. D'ailleurs, l'arrêt-ines atah dakini, l'arrêt n Mɛatqa, dakini, l'arrêt les fourgons. Tagnawt généralement teṣfa, globalement teṣfa. Donc, ulac ageffur apparemment ass-akini, d iṭij. Ur semmeḍ ara lḥal ass-akini. Voilà, bɣiɣ ad awen-id-awiɣ kra n ttṣawṛ akini, ad nelḥu ciṭuḥ ar d asawen, ddut-d yid-i, ad neṭṭef ttṣawṛ nniḍen. Voilà, akka tettwalim la direction Iɛeẓẓugen, Bgayet, la gare routière, ad nawi abrid akini. Imi ara nwali apuṭu-yagi yeɣli, am akken ibeggen-d belli ulac trisiti deg-s. Wa d ipuṭuten ar zdat, xedmen-ten kan d imextafen. Voilà. Aql-aɣ rrif l'autoroute. L'autoroute-nni i yettḍewwir tamdint n Tizi Uzzu. C'est-à-dire, c'est la voie d'évitement. Akka d-ttwalim, wid i d-yettɛeddayen syakini, ttwalin diɣenni belli ttalin-d lebni meqqren, privé, hein. Bennun Leqbayel-nneɣ, aṭas i bennun, xeddmen la promotion immobilière. Ɣlay, ɣlay wexxam, bac ad taɣeḍ axxam tura deg umelyar d asawen, c'est rare bac ad d-tafeḍ akka axxam yeswan seddaw umelyar. Donc, bennun, bennun, znuzuyen. Voilà. D assis amkan akini ma ad d-alin lbaṭimat. Voilà, attention, yetteddu-d yiwen uqjun. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Ya Laṭif. D yiwen i t-id-yessawel. Voilà. Amkan-agi tella d taddart tamecṭuḥt, atan tettumɣur. Yella lebni deg-s. Lebni ajdid, amaynut. Nniɣ-awen d assis, ula d dakini ad yettwabnu umkan-akini. La ville tettumɣur, tamdint tettumɣur. Tettumɣur dans toutes les directions, hein. D akessar, d asawen, tettumɣur temdint n Tizi Uzzu. Tuɣal, akken qqaren, tentaculaire. Voilà. Muqlet tura. Tecbeḥ tmurt, ḥemmleɣ ad d-ɛeddiɣ sya ma xedmeɣ la marche du matin. Axaṭer une fois neffeɣ-d, nebɛed-d ɣef ubrid-ina, nsell i ṣṣut n la nature. Voilà. Umbeɛd ttɛeddayent tkeryas ar tama-yin, ur d-uqiɛ ara. Voilà, lebni ajdid. Akka wen-id-nniɣ. Voilà, les images du jour i wen-id-fkiɣ. Azekka, imi ad nerzu ar Ḥerruza, ad d-nawi ttṣawṛ syenna. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ar tufat. Tanemmirt, ar tufat.